Чӑваш Республикин Общество палати часах ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Саккун йӗркипе унӑн пайташӗсене 3 ҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал ӗҫлеме тытӑнакан йыш шучӗпе 5-мӗш пулать. Общество палатин йышне пурӗ 33 ҫын кӗрет. Вӗсенчен 11-шне республика Пуҫлӑхӗ палӑртать. Олег Николаев услампа ҫыхӑнман пӗрлӗхсем сӗннӗ 23 кандидатран 11 ҫынна суйласа илнӗ ӗнтӗ. Вӗсенчен 5-шӗ общество палатин йышне пӗрремӗш хут кӗрӗҫ. Ыттисем вара ҫак пӗрлешӳре тӗрлӗ ҫулсенче ӗҫлесе курнӑ ҫынсем. Ятран калас пулсан, унта ӑсчахсем те, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансемпе усламҫӑсем те, культурӑпа ӳнер ӑстисем те, тӗн таврашӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем те пур. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ май палата пайташӗсем ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. Олег Николаев халӑх пӗрлешӗвӗпе тӗрлӗ шайри ертӳлӗх хутшӑнӑвне лайӑхлатмалли ҫинчен каларӗ. Ҫакна тума Чӑваш Ен влаҫ тытӑмӗнче цифра меслечӗсене пурнӑҫа кӗртмелли пирвайхи ултӑ регион шутне кӗни те пулӑшӗ. Общество палатин 33 пайташӗнчен шӑп та шай пӗрре виҫҫӗмӗш пайне республика Пуҫлӑхӗ ҫирӗплетет пулсан, ыттисене вара 11 ҫынна патшалӑх канашӗпе палата йышне кӗнисем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн общество палатин ҫӗнӗ йышне ҫӗртме уйӑхӗнче йӗркелесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев.